Fashion show pertama Raffi diadakan di Plaza Indonesia, lalu kedua di Jakarta Fashion Week. Di usianya yang 9 tahun, Raffi berkesempatan memamerkan rancangannya di panggung utama Jakarta Fashion Week 2012. Dan yang terakhir adalah keikutsertaan Raffi pada acara Melbourne Festival Indonesia. Ketika saya hamil memasuki trimester awal, kehamilan saya terinfeksi virus rubella, di mana virus rubella itu bisa mengakibatkan janin yang dikandung akan mengalami permasalahan pada pendengaran. Di usia 4 bulan, Raffi divonis bahwa dia memang terlahir sebagai anak tunarungu. Raffi kecil pernah bertanya pada saya, "Mama, suara seperti apa?" Pada saat itu saya berkata pada Raffi, suara itu seperti warna, Nak. Suara itu ada merah, kuning, hijau, biru. Seperti ini, seperti merah, kuning, hijau, biru. Mungkin itu yang akhirnya mendasari dari setiap desain dan goresan tangan Raffi. Dia bertanya pada saya, "Mama, apa sebab Ariel, si putri duyung ini, si ibu tidak memakai baju?" Kecil, umur berapa umur? 3 tahun. Kecintaannya pada Ariel lah yang membuat dia termotivasi untuk membuatkan busana untuk Ariel. Lalu Raffi mulai mendesain baju, celana, jaket untuk Ariel supaya lebih terlihat lebih anggun. Di ulang tahunnya yang ke-10, Raffi mengadakan fashion show istimewa di mana ia mendesain baju dan seluruh motif bahannya. Lovely Moments for Lovely Kids didedikasikan Raffi untuk seluruh teman-teman, di mana model-model yang Raffi libatkan adalah anak-anak dengan masalah pendengaran dan juga anak-anak autis. Namanya siapa? Umurnya berapa? 7 tahun. Habis bau pipi di bawah terang. Itu ada kan habis bau sepatu. Saya ada